Hey, Josecito, Hey, ¿cómo andamos pues? bien, bien. Miren, amigos, aquí estamos, miren, disfrutando La noche, la noche. la nochecita. Miren, acá estamos, miren, disfrutando la noche con Josecito. Aquí Pusimos, estoy. prendió, ¿qué? La fogata. Y ahí, mire, y se hizo una mesa de Oh, mesa una mesa improvisada hizo Josecito. para la noche, echar un cafecito. O para, sirve para varias cosas también, para arreglar máquinas, Claro, blower, así todo. Pues sí. necesitamos, bueno, ya arreglamos uno, ya para mañana tal vez siga otra, así. Ajá, es bueno porque pues tenemos la costumbre de tomarnos el cafecito, ¿va? Sí, la noche así, hacer un fogata, luego echar un cafecito con un Ujú, pan. sí. Y aquí estamos, miren amigos, miren nomás. Se siente un calorcito bien agradable, la verdad. Sí, así calle bien por el frío, porque mira el frío, ya está cayendo, ya se siente ya, Sí. con este se siente bien calientito uno. Y más, que hay leña para tirar, mira. Oh, sí, Allá está miren, la leña. miren amigos. Todo esto es leña que tenemos. Todo eso, miren. Todo eso es leñita que tenemos. Que parte hemos sacado de cuando cortamos árboles, ¿no? Sí, partes, cuando a veces que salga, nos subimos, bueno, más que subo yo, pues yo subo y ya luego que salga, entonces hay seco, hay palos que, lo que es el cherry, Ujú, roble, esos son buenos, nosotros lo traemos, pues. sí. Esa leña es, el que trajimos ahorita es Causton, entonces, es buena leña, pues lo que es el maple también, pues bueno, ahorita no hemos conseguido maple. Tenemos maple. No, no, sí tenemos maple allí. O algunos trocitos Unos nomás, trocitos, sí, nomás, maple. y Causten, ¿cómo se llama eso? Causton. Causton. Ajá, estos sí son Causton. Tenemos más Causton que... Causton, tenemos ¿cómo se llama? El que sirve para prender. El ocote. Ajá, también el ocote, el pino. Tenemos pino. Y tenemos un poco de cedro. Ajá, y Ajá, cedro. tenemos un poco de cedro. Y tenemos un poco del cherry. El cherry. Ajá, también un poco de leña de eso. Tenemos bastante. Y tenemos algunas manzanas también. Sí. Sí, tenemos más. Pues esta hace 8 días le trajimos. Ujú, Ya está esperando la otra, la que salga. Pues. sí. Ya estamos esperando la otra. Bueno, y eso también es bueno, Sí. buena leña también. Ujú. Pero a ver qué. Y pusimos también este foquito, ¿va? Sí, Miren. ve. Pusimos este foco para poder. Tengo muchas cosas planeadas. Acá en este lado quiero ponerle como un 2x4 para acá, un 2x4 allá y ponerle lo que es luces alrededor de acá para que se vea un poco más claro acá. Y hemos puesto esas luces ahí, la banca que hicimos. Y ahí viene nuestro amigo el Ismael. ¿Cómo anda? Aquí todo al 100 estamos ahorita. Está bueno aquí esta fogata como para un cafecito, ¿va? Sí, cafecito, mira, ve, está Sí. rico. Ya Ujú. echamos ahorita ya café. Simón, ahorita subimos para arriba. ¿Quién está ahí, pues? La Dan estaba cocinando. ¿Y fue ahí? Ahorita Jorge estaba poniendo café. ¿Ya pusieron la agüita para café? Ya. Está bien, está bien. Pero sí, está haciendo un poquito frío. Sí. No, pero con este calorcito que está pura leña fina, mira. Pura leña calidad hay ahí. Pero aquí, a la vuelta, aquí ve. Allá hay también tirar leña de eso, ve. ¿Sí? Ajá, lo han puesto en la orilla del camino donde entramos cuando ir para el... Aquí está la escuela, aquí. Está la escuela. Ujú. Para ir está la escuela, aquí. Vaya, ahí está balita así, entrando, ¿sí ve? Quebrando así la derecha, así. Ahí está. ¿Verde? En la mera orilla del camino está. ¿Verde? Verde o seco creo que está. ¿Sí? Creo que sí, ahí está. Aquí está la escuela aquí para bajando. Sí. Vaya ahí. Oh. Y buena leña ahí.
mal saliendo. Voy a ver a José, dije que cuando yo escuché está usted aquí, man. Sí. No, es que es calidad, miren. Miren nomás, pues. Ya, Lujo de... ya, Lujo No de... tengo suerte. ¿Por qué? Cuando usted le dijo Didioy, sí. Llamándole estaba. Entró. ¿Cómo? Didioy, pues. Lo que le dijo Didioy. El Ujú. panda. Ujú. Ahorita le llamé. Se metió ahí. No, y no. Es que está un frío que se puede soportar, la verdad. sí. ¿Verdad? ¿Verdad? Y cafecito caliente. Mira que a regalo. Sí. Miren, amigos, hemos puesto esas luces. Esas luces, creo que... ¿Quién las puso esas luces? ¿Cuál luz? Esas blancas. Oh, Mirlena con Tom Minor y el... Y mi Toño. carnal va. Ajá. Y tu carnal. Ujú. Está bien, está bien. Bueno, amigos, vamos a dejar este video hasta acá, miren, con esta fogata.